Hingke takurok tini haino hai ang norok bai malaina hinima paipika tongi malia norok nugui mankana chini o chini borok chakrani je iko nokai horui ashik satung koprab mao maikheteng kholoi tongman nugui ang belai kheno khayok kha tongi malia haini hai norok bai kisa share khlaina hini ang ma paipika tamo phalka phungayo ha kasara don thangona bolongni mikheteng phalka phungayo pari seng sakolmo kisa nangba jogi kokma sapani do bini sago phan koroi khakla bekreng mang kitcha phano kok sanani bini sago phan koroi nugui belai no hano para kai Nanda Kumar para acha kai tini nono tang sagango bo omo haike mani satung kapra marogo omo haike maikheteng rok kholman nugu ga actually ang sengan musunga haise tangai omo haike nang satung kapra marogo omo haike maikheteng kholnan nak o kok sungma bai chini o thago sajau hanaiklai bohogli tongobli bohogli buchia haini sajao besarok bai jasa nang na saichung alada kusu nang kusu bai tongphano niji songi chao nang tini oje maikheteng omono tini bazar langnai kitri ho khana phan talangmono jaro koi mutha rong no 15 mutha na angke 15 mutha angkai nang mutha ma busu rok phanlai mo 10 taka hingke tini o thago na omo haike nugui belai no bukhayoka belai no kosto naka ashuk satung koprab mao iko maikheteng kholoi nokai horoi sago phan koroi khe ashuk satung koprab mo himoi bazar talangai phaloi rang kisa jemangkhe mairung maikheteng thok bermarok paitena hini wansogoi tini omo haike sago phan koroi tutui bolong bolong halong berai maikheteng kholoi tongjao hingke takhurok gobang manu norok mokol sichigi chini gana gini naisigi naikhe omo hai biriman chini teprasani gobang manu norok nungnai hingke cheng phaidi takurok ja chokmani khoksa khoknoi jeng borokno chuba layana jeng ja mansak phaidi takurok jeng laichiyawi omo hai chini bialo kalaijak chini borok bai borok jeng kisa machuba lainai salsa phano bini bohogo mai baksa baksa gobang borok dong omo hai chini teprasaro dago salsa mojao salsa mojaya omo ba chini kopalni biriman hingke takurok norok ani video naitongnai joto takurok nang bukoinai norok nukhang ke please nukhang ke chini omo hai borok nukhai norok ja mansak haisi 5 টাকা 10 টাকা 20 টাকা অমন চুবাদি গে খরকসা যদি খকসা খনি খেরে খে কয়েকজন রেখেন বিনি সালসানি ব্যবস্থা হয়ে থাম গে বাইদি তারপর जों याप्रि बाक्सा के मास हलैसिनाय सिन बरकनो जों खायो गय माचो बालायनाय हाइके जों सालसा फियक जानाय hingke takuro college student ice-cream phalmani tei mokol nukjaya no ang subamani tei chini dara rickshaw chalungnai tei chini chakra ice-cream phalnai no ang subamani omo hai teibo ketal video ang norokni bagui tobi phainai hingke takurok norok ani channel bai korongoi tongdi hamba